Тілег істезіг тоғызынаң кӧп чыллар айғас парир Асхыс посёлоктың чуртағҷызы Виталий Баранов. Пастап ол позының ағазын тілеен, таап алған, соонаң пу кирекке прай кӧңнінең тартыл парыбысхан. Пасха кізілерге туған-чағыннарының чаа чолларын істезерге полыс сыххан. Подольск городсар арачыланыс министерствозының ӧӧн архивінзер сурыныс пічіктер ысча, позы андар читі хати пар килген. Амды архив пічіктері интернетсер сығарыл парғанда ибде тоғынча. Пу тусха ол 500 азыра чааҷының ӱлӱзін піліп алған. Оларның санында сағба чох чіт парғаннар паза пленде ӱреен кізілер. Чир-суғҷыларының сӧӧктері чатчатхан орыннарны ілезіне сығарған. Пылтыр андар Павел Андреевич Чонковтың туған-чағыннары айланғаннар. Аннаңар кӧп ле ниме пілдістіг нимес. Тӧреен чылы 1914 чыл, 81-ҷі атығҷылар дивизиязында пулемётчик полып чааласхан. 1944 чылда сағба чох чіт парған. Сағам Павел Чонковтың чаада Михаил Тормозаковнаң хада полғаны пілдістіг. Ол пічікке тӧстеніп, Виталий Баранов істезігні анаң андар апарча. Тоғыс тӱзімніг парарына ізеніс пар. Тус кӧзідер. Прай пу нименең Виталий Александрович пос туста айғасча. Позының ох ахчазын хоратча. Аның иткен тоғызы пӧзік паалағ алған. Пылтыр ағаа чир-суубыс арачылағҷыларын хумартхылирына иткен хозым ӱчӱн арачыланыс министерствозының медалі пирілген. Ідӧк Украинадағы тілег тоғызын апарчатхан халых пірігізі позының медалін читірген. Хайди за, чир-суғҷыбыс Россияның на нимес, ідӧк СНГ хазналарының чааҷыларын тапхан. Тоғыс пас азыра, Чиңіс кӱні чағдапса, уламох кӧптеліпче. Амды Виталий Баранов Хакас Республикада тӧстелген пос кӧңнінең тілег істезіг тоғызын апарчатханнарның халых пірігізінең устапча.